Gente, kel é pergunta número 10. Nu sta li ta. Mira, abo ku nu ta faze na vida. Pô. Número 10 ki nu ta fala li ku Neura Workout. Nton, nu sta. No, nton, nton pergunta número 1. Kual ki é bu obijetivu más pa frenti? Bu krê fika sô na faze komédia ô bu tene otrus projetus ô obijetivus? Bon, nha objetivu, primeru, komédia vini na kriolu senpri, bo ta odja, kel-li nunka ta kambia. Despues, otru objetivu es fase video di workout, ntrena más fixi, más rixu, pamodi ami ka ta ntrena, ami ta. Nha manu, bo ta fala txeu di mamo. Mo, komédia senpri no ta sigi ku más objetivu ki la nho ta spera nta oia, nha manu. Ô no, nha manu? Ya, ma se objetivu so bini. Bini, Bu ka ta fase músika, nada más? músika tanbe, Ma nha fala manu. nton. Mo, no ten ki ta, no ta fase músika, karalhu, fodas! Pamodi ki mezi gosi tudu sta iludidu pa ropa, sapatu, karu i prinsipalmenti dinheru. Dinheru, ropa, karu, pamodi mulher gosta di sena si pamodi mulher ta. Gosi li mulher mas spertu ki antis, bo ta odja, antis mulher sa muka so gratis, no i gosta di muka, nton oh ka fasi nada mos, osi li mulher ta fla no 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 nha nha pita Nha komixa. nha komixa i ka gratis, nha komixa go nha komixa é negosiu, nton si bu kre muka ndaba no, si bu ka ten karu, si bu ka ten dinheru mos, Mos, 4 ves, nha mano, dexa-m ta konta tambi. Johnny, oh mudjer di oji en dia sta si pamodi Bon, tudu ke ki nego la fla ma mudjer gosi di si bu ka tene karu ka tene kela, kel é mudjer ki ka bali pena sta ku e batoi, kel é ka mudjer nha. Pamodi mudjer ka kre trabadja nton e kre un gaju ki ten tudu pa gosi li no. Oh. Dja basta! Oh, Gaju li ta kontrola bu Nha grita mano, bu ten mos. ki ta bai di re. Kuandu ki ta sai Kel novu son pa fronta. Kel música de kenha? Mo música, mo nha música nha mano, ami também ta canta mo, foda-se. Mo música ta sai já. Gosi nu sta sa na studa um breve videoclip li fudido. Diretor nha mano ne gorila ki ta redigi tudo vídeo. Nha mano bu tem bom mama. Nton nu ta faze kel pon cena, ba Pamodi ki bu rizolve na faze kel vídeo la? Mos, ami ta fase vídeo pa bu nin kre. Kuse mos ami nkre fase video ta fase video asi no mos ami ta xatia eh pamodi ki bu ta fase video pamodi mos si ami gorta di ri ami gorta di fase ri argen ri keli ri kela gri r. Ken é o melhor rap kriolu? Ami pa mi tura tudo é bom mo na rap kriolu ka ten midjor ka ten pior tudo ta tra kusa bonitu tudo pa apoia é pa apoia go porra pa apoia tudo ke rapaz la pa siga pa frente. Pero tem algo especial mos Aí então está. asi es Aí está. E mini bla também é um bom rapero mini gorila bom ami ka ta canta mas Ma bu ta si ami ta canta mos shit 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 Oh. yo pa mini bla sta li ku ne gorila ne gorila espanhol ka ta papia kriolo mas ta aprende na dus año fala kriolo mas oh ya ta bom pra pra pra. Ki tempu ki nho sa ben Fransi? Mini Bla, nho é di mural, mas N ta pregunta nho, pamodi ki nho ka ta ben Fransa pa nho ben faze kel dodesa ka tota moi? Uuii. Mo mi Fransa nu ta bai nha mano, nu sta bai si mo. Na Mas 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 mas. Na Verona nu ta bai. Moi j'étais là-bas, je n'ai vu personne, personne, ne me touche pas, ne me touche pas. Na ki ária ki bu ta trabadja? Má sen xuxadera, responde sériu. Fora nha mano, mo kel é pregunta nha mano. N ta responde bu resposta en sériu pamodi bu fla-m pa N responde en sériu nha mano. Ami é ator porno. Dja N fla nha segredu nha mano, dja N fla nha segredu. Modi ki surji kel ideia la di faze komédia ku Ne Gorila Workout? Pamodi un talento solo é un talento, ma si bu mescla dos talento bu ten un talenton. Bu txeka? Asi es! Pamodi Ne Gorila ten talentu. É un gaju talentu mentalmente i fisikamenti. Sin toka, Talentu! sin toka. Nau, ka ta toka no. Bon ka pode ka tokau. Mama! Mini bla, pamodi ki bu larga yerva i nhu fika ta fuma sigaru? Hey nha manu, pamodi yerva sta muntu karu. I. Ami, bu sonho, N ten ki ta faze ke kusa li. Mora, Ei, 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 mos, ele ta mata, eh? Ei, mos, e bu. MB, modi ki bu konsigi kel blankinha la? Modi, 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 komo asi ki modi ki N konsigi branka, nha manu? Komo. Mos, bu ka ta lenbra storia? Oras ki bu ta konxe bu mudjer? Ah! I pamodi ki nhu gosta di yerva? Mos, ko ta fla-m sena di yerva si na vidiu no, N ka gosta di risponde pamodi sinon nha dama ta xatia. Ko fase-m ke pergunta la no, N ka ta risponde. MB, Na undi ki bu prende badja? Nu prende badja na street! Na street, karalhu! Nha pregunta é, pamodi ki nos kabuverdianus, nos é si? Nu ta odja argen ku talentu sima nhos la, en ves di es apoia, es ta dispresa, es ta djobe so rapaz amerikanu, franses pa es apoia, en ves di pesoas di ses propiu terra. Bom, voy a hablar mucho, eh. Papia, papia tudo ke ke bu kre. Bo papiador. Ah, no, é cosa seria. Bom, ami ka, ami é africano, ka ta odja, mas keli, nha irmon, é caberdiano. Enton, ami ta pensa, ami, sena ke mi ta odja, bale, mi ta pensa caberdiano é fácil apoia alguém ke sta riba, ka ta odja. É melhor apoia alguém ke sta abaixo também, pas, ah. Ya, ya, nha mano, N ta entendeu. Dja li, kusa ki nha mano kre fla nha mano, pa N pô-lu neta pamodi ami, pa N Ya, ya, intende ki ta pamodi proneta. mi ta pala kriolu, mas Bale. falta, falta, Sim, falta. falta, falta. Ka preokupa, bu ta prende. Nha mano kre fla ma kabuverdianu, mei di Afrika, ma kabuverdianu ta apoia so algen ki sta di riba, bo ta oia. Ke ki sta di baxu ku talentu, ku mural pa subi, e ka sta apoia no, mo. Ten tenta so pa, so ta, so ta pintxa si pa baxu pa fika ma baxu inda, bo ta oia. En bes di, di subi, el ka ta subi, bo ta oia. Kela é un sena, nha mano, ki ami propi, jeneralmenti, N ta fika xatiadu ku ku nhos. Bato, nho ten ki ta kontrola, ten ki ta oia sena ki sta dretu pa apoia, pa ke ba pa riba, pa ko verdadi no ten un numeru pa fla fodas. É nos, bato, oia. É nos, karalhu! É nos! No, no, trankilo, ka ka xatia no. Poder! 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 Bon, kel é pregunta numeru 10 dja sta tirminadu, nton nho. Eh, Ok, dá uma vez. Aluna tem outro. Eh. Muera, muera, vamos botar e move, eu move, minha mano, eu move lá. Move, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Futa move, futa move. Unha mãe, futa move. Futa move, futa move. Useca. Ya ven, ya ven, ya movimos. Unha mãe, unha mãe, unha mãe. Bon, nho diskulpa ke inkonbeniensia li ki nu tene ku move ku sena ke nu futa pamodi sena ku sama na street si nu ten ki ta da nos pidenti. Bon, Asi es. obrigadu tudu ken ki fazenu pergunta, ken ki ka faze pergunta pa po karalhu. Nho suskrive na kanal, nho sigi na rede sosial Negro da Workout, mini na Nton, ke nho ka sabe kuse modi. Tas! Asi ke nho ka Asi sabe ke kuse trankilu. modi, nho sigi la tudu koi. Asi es. Eh, mos, pamodi ki bu ka ta kiria? Ha? Pamodi ki bu ka ta kiria, mos? Pamodi ki ka ta kiria? Bu kre txoma-m di pikinoti, nha manu? Bu kre txoma-m di pikinoti, nha manu? Bu kre txoma-m. Si bu pregunta ka sai na video, guarda pa kual ki bu pregunta numeru 11. Si na pregunta numeru 11 bu faze bu pregunta N ta promete ma ta sai. Un abrasu forti pa tudu kenha ki fazenu kel pregunta la, nu sta djuntu, nu ta spera ma nu ta sigi ta odja senpri. Un abrasu pa tudu povu. Dia dia mi ta flaba bo Ma mi kre leba ti fin di mundu Mas bo bu ka kredita Ti ki dja no ka sta mas Minina. Mina obi dretu, kel ki N ta xinti pa bo é real, kuazi perfetu. Dexa mundu papia, ma boka mundu.